Kunu chinta ta khaidi. Ang tongsa kunu chinta ta khaidi. Ang tongsa kunu chinta ta khaidi do. Hingke bini pora porinani rok, bini porina rok full sahajyo khai thanai. Hingke tabuk bo class o chwng class 3. Hingke bini porinani rok. Kok khwnadi kisa. School rogo taka pora khuri. Taka khuri tongo di. Tabuk bo school pori emne. Holy Mary Central School. Holy Mary Central School. Bo school? Holy Mary Central School. Holy Mary Central School. Huh? English medium school. Okay. Bono bo English medium ma porinai do. Bono bo je pori tongmani tabuk English medium bono pori ma thangnai bobo. Hingke full sahajyo khainai. Ani number to tongno oro. Ani number narwk. Ani number si tongna gai jaga. No, ang ri no. Yang ni nai siri do do na ni yang ni. Ham rakla. Hingke no khanani bagwi bo kaisa jodi sahajyo nangkhe sao de ano. Obo ani yak bai jeswk wngsak tao kisa misa sahajyo khaikhe do. Hingke tai koyekdin ni ulo sorkar ni hoite bo chini Khumulwngo nwng bai se ang bai ma thangnai. Do, ang bai himdi Khumulwngo CM bai malai nai, aboni jang se wngna gai. Nini bagwi simi ya sara Bujongnagar Rathinagar ni joto borok ni bagwi, Tiprasa dophani borok ni bagwi ang tongo. Ang tongsajak o area o. Do. Do, howdy, call khai rw. Ni bung tam pho. Bung sari. Bujongnagar, Rathinagar ni Jomodar Para hinjago omono. Oro bo Bengaluru o thangwi samung khaina bagwi thangmani. Hinkhe oro je tabuk chwng second phase ni je COVID-19 eba coronavirus je bimar onek hamya khe je phai tongmani. O bimaro manjagwi chini takhuk late Jagadish Debbarma, bini pran chokha o jaga kwbangma din hospital o admission tongmani. Bo hospital? Koi din rok tongkha admission? Eko one week rok, ek sapta rok hai tongmani, hingke pore hamya wngwi thwikha ta. Bo coronavirus ni bagwi. Bo hospital? Bangalore ni kaisa kaham hospital o tongmani. Koi din rok wngkha? Eko ek sapta rok hai admission tongkha, tei Bangalore o tongnai chini je Tiprasa Motha hwnwi ba chini takhuk Dinesh song hwnwi, tei John song hwnwi kwbangma borok bono sahajyo khaikha Bangalore tongphuru bo. Chwng Tripura ni hoite bo chwng aphuru contact no tongmani. Tobo je Ishwar ni muchungmano to chwng khaimaliya. Jang onek dukho nangkha. Bini family o bini bihik tongo, chwrai mangnwi tongo. Bini chwrai okra bwrwi class 3 o pori tongmani. Mung khai tamo? Sonali Debbarma ni chwrai masa tongo, kusu chwla. Hwnkhe bongni porinani, okonini bo bongno saka, chwng kaham khe kaham school o admission khai, tabuk bo English medium o pori tongo, bini chwrai okra. Tei amtwi kheno bo pori thangnani bagwi bo sahajyo khainai bini family no. Hambai sir.